Li cas lawm? Nkauj Hli os. Nkauj Hli los? Xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Lauj. Lub zos nyob qhov twg thiab? Nyob Phu Ngam Ob. Phu Ngam Ob los? Nyob ze ze ntawm no xwb yog? Peb yawm txiv lawv hu li cas no? Xav Tsu Lauj. Peb niam peb txiv lawv noj dab tsi yug tau peb lawv cov ntxhais ntxim hlub ua luaj li no ne yog? Cas nim poob kiag lawm thiab lauj. Es lub ntsej muag zoo zoo nkauj, lub siab puas zoo phim lub cev ne yom? Kuv xav hais tias tej zaum siab zoo tab sis ntshe nws nkaus nkhaus yom. Zoo siab ntau tau paub koj. Es puas tau muaj tus hlub? Tsis tau los? Hnub nyoog tsawg xyoo lawm ne? 18 xyoo los? Tiav niam kiag lawm lauj. Puas yog twb txawj txawj dag neeg lawm? Zoo siab ntau tau paub koj, paub hais tias nws ntxim ntxim hlub nej ces yog luag tej li lawm xwb. Muaj neeg mob mob siab tab sis thov tus foom xov tooj es tej thaum peb mob mob siab peb hu rau nej tham thiab yom. Yog li cas na los? Tsis muaj tus nyob ntawm tes, muaj tus nyob hauv tsev xwb. Qhia tus hauv tsev los tau kawg. 0309527673. Rov qab hais ib lwm ntxiv yog? 0309527673. Los, ua tsaug ntau na. Kuv nrhiav ib tug hluas nraug rau koj yom. Koj 18 xyoo tab sis kuv nrhiav tus 58 xyoo tham koj, koj puas kam? Txhob dag na. Tus npam lawm dag lawm na. Ua tsaug ntau na. Zoo siab.